Saa sya vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana watinda nesa na kũvikĩĩa vau kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ matukũ 24 mwei wa kelĩ mwaka wa 2025, na ĩndĩ nĩ wa kwambĩlĩlya. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye vilingi wa maũvoo nĩ wa mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, maũvoo ala makĩtĩkie mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila Odinga kũsyokethya Kenya ĩtina wa kũvalũka kulanĩ sya AUC na kũweta mĩtũkĩ nũkũnengane mwolooto. Silikalĩ nĩyaĩkĩĩthya kana sikũkũ ya Madaraka Day ĩkatwaĩw'a Kitui na ti Homa Bay ũndũ nzeke siũweta. Kĩmanyĩsyo kya masomo ma ũiiti kya KMTC Matuu kwĩkwatĩw'a kũvingũa matukũ 18 mwei wa katatũ mwaka ũũ. Na asyai ma sukulu wa mũsingi wa Koma Hill kũya Matũngũlũ kũlea mwalimũ mũnene aithamw'a. Vilingi wa maũvoo. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye, wĩvo mũtandao wa Facebook, Mũtongoi TV, na mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, na ĩndĩ maũvoo aa o ĩngĩ no makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa TikTok, Mũtongoi TV. Twambĩĩe vilingi witũ wa maũvoo. President William Ruto nĩwaweta kana ĩtambya ya ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga ya kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya yalata ya Africa, AUC, ta ĩnakwatanisye Akenya vate kũsisya mĩsingi ya kĩũteti. Kavindanĩ kau nake Raila nĩwamũtũngĩa mũvea Ruto nũndũ wa kũmũkwata mbau masembanĩ asu, vala waweta kana nũkũtwaĩĩsya ũneenany'a na aatĩĩi make na mĩtũkĩ nũkũnengane mwolooto ũla ũkwosa wa kĩũteti. Elĩ aa maneenea mawĩkalonĩ ma President State House mũsyĩnĩ wa Mombasa, kavindanĩ kala Raila wasyokethya vaa Kenya ĩtina wa kũvalũka kulanĩ ii. Angelina Musee nũkũtwambĩĩsya ũvilingi na ĩlivoti. Baba Maz, karibu sana. Maineena kavindanĩ kala matwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya State House vaa kauntinĩ ya Mombasa, Raila Odinga nĩwaweta kana yu ndena woo ĩtina wa kũlea kũsinda kĩvĩla kya ũmwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Africa, nĩkwĩthĩwa yu yĩĩ nĩ ĩvuso yĩngĩ yake kũkwatĩĩa maũthũkũmi kĩvathũkany'o kwĩ nthĩ ya Kenya. Now I'm delighted to be back home. You see, east, west, north, south, home is best. I feel very, very happy and delighted to be back to Kenya after what we went through. Raila nĩwaweta kana o mĩtũkĩ nũkũvikĩĩa kũkomana na kũtaana na aatĩĩi make na ndongoi ingĩ na kumya livoti ya kĩĩ kĩkũvikĩĩa kũatĩĩa nzikaĩonĩ sya kũkĩlya nthĩ ya Kenya, aitũngĩa mũvea President William Ruto na onthe ala manaũngamie ĩtina wake. So we are available to help the continent of Africa, but more importantly, we are also available for Kenya. I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what is going on forward. And in due course, we are going to announce our way forward. So we'll give a way forward very, very shortly. We close ranks as a country and focus on what we can do for Kenya. The things that require our collective effort as an administration that is now broad-based, there is every reason for us to accelerate the momentum for the delivery of the things that will transform our nation. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ President William Ruto, na ũla yu waweta kana vena vata wa ndongoi ungu wa silikalĩ ya ũmwe kũkwatĩĩa vanene maũndũ ala matonya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. And I must be grateful that the necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government, and we will continue to focus on developing the things, the programs, and the policies that will catapult our country to the next level. And we need all hands on deck to be able to achieve this vision and mission. Kwa tumetarajia kama taifa. Tunashukuru Mungu ya kwamba hata baada ya shughuli hiyo, mmeendelea kushirikiana, kuongea, kushauriana ili tuweze kusaidiana kama taifa, kwa sababu taifa letu litasonga mbele kama wewe utaendelea kushirikiana na viongozi wote. Ũneeni wa ndongoi ii ũka ĩtina wa President William Ruto kwambĩĩsya ndambũka yake ya kyumwa kĩmwe ya kũvingũa mĩlati ya kĩmaendeeo kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twauma kĩsũanĩ, tũthi kĩtambaasye mũũngamĩi mũnene wa voma kana wa ũthũkũmi vomanĩ ya President State House, Katoo Ole Metito, nĩwaĩkĩĩthya kana sikũkũ ya Madaraka Day ĩkatwaiwa kauntinĩ ya Kitui na vayingwa mawalyũku ona amwe manesa ĩkwa kũvetanga kyathĩ kĩu kauntinĩ ya Kitui. Katoo nĩwaweta kaunti ya Homa Bay nĩyo ĩkalany'a kyathĩ kya Mashujaa Day na mĩvango yonthe kũkonya kũsesea budget sya syathĩ ii ilĩ yĩ vo, vala watetea mawalyũku ala maendee kũtwaiwa nthĩnĩ wa myako ya State House. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Nairobi, Ben Mwaka na ilivoti. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya ũsesei wa nthĩnĩ na ngwatanĩo ngamanĩ sya silikalĩ, Katoo nĩwavetanga wia kana sikũkũ ya Madaraka Day nĩkũvetangwa kauntinĩ ya Kitui, vala walũmĩlĩĩlya vaina mawalyũku ona amwe ta ano na kyathĩ kĩĩ kĩ o Kitui o ta tene. What is going to Homa Bay is Mashujaa, which is in October. Madaraka this year will be held in Kitui County. So Mashujaa will be in Homa Bay and Madaraka Kitui. Ũndũ wĩ o vo, no weta kyathĩ kya Mashujaa Day nĩkyo kĩkatwaiwa kũya kauntinĩ ya Homa Bay, na mĩvango ya syathĩ ii ilĩ vamwe na budget syoo nĩthiendee ungu wa ũsũvĩĩku mũnene. But I'm very concerned about your mention of budget cuts and the Madaraka Day celebrations. Some of our targets are these national celebrations, and they are constitutional, so they will be there. They have to be there. The budget notwithstanding, they have to be done. Ĩngĩ, Katoo Ole Metito nĩwatetea moalyũku maingĩ ĩũlũ wa sula imbya ya State House, vala walũmĩlĩĩlya mwako ũũ ũinevĩndũa ũndũ ũnatũa ũilyĩ tene. You know, people are just seeing from far. They haven't gone to the building to see that we have not lost any structural, you know, design. You know, I heard people saying the roof is no longer there. The building is not a flat roof. Actually, the roof itself, the way it was, it's still there. It's just, yeah, it is still there. Yeah, it's actually, it's so beautiful. Maybe the moment, because it's not yet complete, so we have not even gone back to it. The moment it is ready for occupation, we will invite the committee and also the media to see that it is even an improved structural design. There is nothing much lost as far as the heritage is concerned. Nĩwaweta vaingwa mbesa ona imwe itũmĩkĩte kwĩka moalyũku aa kuma mbajetinĩ mwanya ya State House, vala waweta waki mbya wa ngalĩko kĩvathũkany'o sya State House ĩĩ wĩthĩĩtwe ũũngamĩtwe nĩ ngava kĩvathũkany'o sya ũseseei ta mũvĩa wa NIS na mũvĩa wa maũndũ ma ita na mũuo wa nthĩ. We know that Kenyans are suffering now and people are being asked to tighten their belts. The first belt that must be tightened is State House. And I think we are spending too much money beautifying State House, which can wait until times are better. I said earlier, the funding is not through this 1017. Some is through NIS, some is through defense. They really took it to make it a security area. And so they are the ones doing it. It's not this 4010. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kĩmanyĩsyo kya KMTC Matuu Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩkwamĩte kwa ĩvinda ĩasa kĩkwatĩw'a kũvingũwa kwĩ matukũ 18 mwei wa katatũ mwaka ũũ. Ũũ waumbũlwa nĩ ovisa ũla ũũngamĩe maũndũ ma imanyĩsyo sya KMTC, Ronald Wasike, ĩtina wake kũthokea kĩmanyĩsyo kĩĩ kũkunĩkĩla maũndũ ma vata ala mekwendeka nĩ kana kyambĩĩsye, na vala waweta amanyĩw'a meĩtha mayoswa kwĩsĩla mũvĩa wa KUCCPS. Mũmbunge wa Yatta Robert Ngũi Basil nake nĩwaweta kana kĩmanyĩsyo kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩkwamĩte nĩ kwa kĩw'ũ, mwaki wa sitima na myako ĩmwe kwĩtha ĩnaĩ na, kana ĩnaĩ mbanangĩku, na vala wenda ovisi wake na ũla wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũkwatĩanĩa kwaĩlya mũvango ũũ vate kũlikya ũteti. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Kĩmanyĩsyo kĩĩ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩkwamĩte kwa ĩvinda, o na ĩtina wakyo kũthela, kĩkwatĩw'a kũvingũwa kwĩ matukũ 18 mweinĩ ũyũ twathi. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisaa ũla ũũngamĩe maũndũ ma imanyĩsyo sya KMTC vaa Kenya, Ronald Wasike, aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũthokea kĩmanyĩsyo kĩĩ kana kũkunĩkĩla maũndũ ma vata ala mekwendeka nĩ kana kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩvikĩĩe na kwambĩĩsya. The campus, KMTC offers 18, it has 18 departments and 95 courses. So, or 99 courses. So the campus can admit as many students as possible based on the available infrastructure. So as we expand the infrastructure in terms of classrooms, then it can receive more and more courses. Mũmbunge wa vaa Yatta Robert Ngũi Basil eweta kĩmanyĩsyo kĩĩ ta kĩnakwamĩte nĩ kwa maũndũ ma vata ta kĩw'ũ, mwaki wa sitima, o vamwe na myako ĩmwe kwĩtha ĩnaĩ myanangĩku, na vala wenda ovisi wake na ũla wa silikalĩ ya kaũntĩ ivikĩe na ũkwatĩanĩa nĩ kana kwaĩlya mũvango ũyũ vate kũlikya ũteti. Sukulu waemie kwamũka nũndũ vainaĩ kĩw'ũ, na kĩngĩ tũinaĩ na sitima, na ve nyũmba inanindĩaa kũrekebishwa, kũvakwa langi, ceiling kũseũvw'a kũndũ ĩnetaa kĩw'ũ, na mĩomo ya kyoo ĩnaĩ mbanangĩku nĩnendaa kũvĩndũa. Yu tũũneena, mavundi nĩmaminie wĩa ũsu, ona angĩ maendee na ũminĩa wĩa wa mwĩso, na kũthesya kũu nĩkũtheiw'e. Basil nĩwamyenda silikalĩ ya kaũntĩ kũĩkĩĩthya nĩyaũa itanda, o vamwe na kũmaandĩka alimũ na machine sya X-ray, aiweta wĩa ũla ũtiele yu ta wa silikalĩ ya kaũntĩ. Nĩ kĩla tũkwenda mũno nĩ courses sya clinical medicine na nursing. Na courses isu iyĩsa kwambĩĩa, county government matatwakĩe itanda kana makaũa itanda 200 iinyiva. Masyoke matũũĩe machines sya X-ray, na masyoke matũnenge alimũ, nũndũ mũnene academic registrar asya ona kũla kũngĩ kaũntĩ ila ingĩ, kaũntĩ ĩyo ĩkũnengana matakĩtalĩ na ala angĩ mayĩandĩkwa nĩ ovisi wa KMTC. Kwoou nĩ wĩa waĩle ũkũnwa na ngwatanĩo ya kaũntĩ na national government. Kwoou ngewa ya andũ kũkũna siasa, angĩ measya sijui Mheshimiwa Basili ndaaĩka kĩĩ, Mheshimiwa Basili ndena kĩĩ, ona angĩ meete mathangũ ma title ĩla kwĩna mbũmbano. Twĩenda kwasya, yu kĩla kĩvo nĩ mũndũ kũneena kĩla kyaĩlĩte, na ĩvo weew'a academic registrar asya, we ta academic registrar nũkũete syana matukũ 18 mwai ũũ tũendete. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũndũnĩ meũkonia kĩsomo nĩ kana maũndũ ma kĩsomo sukulunĩ wa mũsingi wa Koma Hill kana Kĩamba Primary kũya Matũngũlũ nĩmatambaĩka ũmũnthĩ ĩtina wa asyai na amanyĩw'a kũkĩlya maũnyungunyĩsyo moo ĩtina wa mwalimũ mũnene kũvetangwa sukulunĩ ũũ, o na kwĩthĩwa ekalĩte vo myei ĩtheo wa ĩtano. Wia woo mũnene nĩ kana ve nzeke sya kũetewe mwalimũ ũngĩ kuma sukulunĩ mũtũi wa Koma Ranch, sukulu ũla asyai matwaĩĩsye mĩatĩanĩo mwei mũthelu maileana na ũũngamĩi na ũthũkũmi wa mwalimũ ũsu. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Asyai aya maelesya kũlea kwĩanĩw'a kwoo nĩ ĩtambya ĩsu ya kũvetanga mwalimũ ũyũ, maweta kana no wende na kũete kyeni sukulunĩ ũyũ, na kwĩthĩwa myaka mingĩ wĩsyokete na ĩtina maũndũnĩ makonetye kĩsomo na maendeeo. Tumeletewa headmaster, hata hapa kukaa hata miezi 3, miezi 4. Tumeona progress vile ametufanyia. Tumeona ametujengea classes pale hapa. Kwa sababu ile headmaster alikuwa hapa, alikuwa ni mlafi kabisa. Hakuna progress ilikuwa pale. Sasa tumejengewa classes. Sasa saa hizi ametolewa hapa, amepelekwa Koma Ranch. Na yule mama alikuwa pale Koma Ranch, ndio analetwa hapa na alikataliwa pale na watoto na wazazi. Ũũ nĩ ũkũno mũnene kwoo kwĩthĩwa mwalimũ ũyũ avetangiwe ĩtina wa ĩlungu ĩnini. Tikwenda headmaster ũla ũnaĩ vaa wĩtawa Mweũ evetange, na tikwenda mawathe vaa, kava tũkamũweta nesa nũndũ tũnamũtavisye tikũmwenda. Kwoou tĩenda Kĩamba mwalimũ ũla ũnaĩ vo asyoke, twĩthĩwe nake tũendeesye maendeeo. Vaa sukulu ĩĩ tũnakaa, tũnekĩaa fence, na ndĩnaaĩkĩwa, na ooka sukulu yĩsyoke ĩtina. Na tikwenda mũndũ ũngĩ vaa. Ĩĩ. Hizi pilasi hizi zilikuwa ni mashimo, hata watoto wetu wangevunjikia huko. Saa hii tunaongea, kuna watoto wazazi wao wamefinyika na wanasoma courtesy of Mweu. Saa hii hao watoto watakuwa wa nani? Nani atawaelewa? Saa hii alikuwa ameelewa mpaka hao wazazi. Hata kuna watoto wanapewa chakula mpaka ya kukula nyumbani. Ĩngĩ nĩmaelesya kũlea kwĩanĩw'a kwoo nĩ nzeke sya kana nĩmekwetwe mwalimũ wa sukulu wa kuma Koma Ranch ũla ũnaletwe na asyai o mwei mũthelu. Maiweta maĩsa ĩtĩkĩla ĩtambya ta yĩĩ na mayũmbanĩtye mwalimũ ũyũ kũlika na kũtongoesya sukulu ũyũ woo. Tĩitonya kũetewa mwalimũ ũlũngĩtwe sukulu syonthe, aumwe sukulu isu ingĩ syonthe, oko minĩa Kĩamba. Hapana, nĩtũũlea ithyĩ ta asyai ma Kĩamba. Nĩtalea, tĩikwenda mawathe, tĩenda Mweu, no Mweu, no school, no Mweu, no fees, no Mweu, no school, no Mweu, no fees, no Mweu, no school. As parents, tumechoka, tumesikia mambo, tumechoka. So as for now, Kiamba is not a dumping site. Watu, mwalimu akikataliwa huko, analetwa Kiamba. Mwalimu akikataliwa huko, analetwa Kiamba. Tumevumilia mambo mingi. As for now, no Mweu, no Kiamba, no peace. Cosmas Masesi, ũla ũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ na wavika kĩsionĩ kĩĩ, nĩwendaa kĩndũ kĩĩ kyoswe na ũito. O ta ũu ĩkũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masaku katĩ wa atongoi angĩ kũlikĩla kĩĩ, no kana kũĩkĩĩthya kana sukulu ndũnaendeea na ũtambaĩka na amanyĩw'a kwananga ĩvinda yoo ya masomo. Syana syonthe nilĩile kĩlasinĩ. Kĩtumi syasya kana mwalimũ ũla methĩtwe aimasomethya for the last 4 months nũkũniwe transfer, na mo ta asyai na syana sya sukulu ĩno syĩw'a syaĩlĩte kwĩthaa mwalimũ ũsu mũno nũndũ wa kwĩthaa mena itumi mbingĩ sya ũmwenda e sukulu. Kuma ĩla ũkie within the period ya 4 months, nũmekĩie ngate na sukulu ndĩnaĩ na ngate, na asyoka aola asyai fees. Kĩla kĩũmaanisya nũsyaisye akat syĩndũ imwe aolanga mbesa, na syĩ mbesa ila syũkaa sya sukulu syatũmĩka kũndũnĩ kũmwe ta kwaka gate. Kwoou ti wĩtyo kana asyai mekũlya matũngĩwe mwalimũ ũsu vate kwanangwa ĩvinda kenda syana isome. Na mwasya nĩmwona syana sitindie nza ũmũnthĩ mwena ũmwe mainesa ũsoma, na ĩnetha nĩ nthĩnĩ wa nzika ya ũsya ũmantha madam ũla ũngamĩte Lilian, ũla ũngamĩe kĩsomo kya Matũngũlũ, na e mũteja. Na nĩnakũlya o na gavana waitũ alikĩle kĩndũnĩ kĩu, nũndũ syana ii na asyai aa onthe na andũ make, na nĩwanengiwe wĩa wa ũmasũvĩa. Gavana, sisya, vatonyeka mwalimũ atũngwe sukulu ĩno, nũndũ etha ti issue sya discipline, no ũseo naitũ tũkethukĩĩsya asyai na syana, etha syĩw'a syĩ nzeo syĩ. Kaũndĩnĩ ya Masaku kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ o Masaku, ĩndĩ maũvoo angĩ mateũkonya kĩsomo ta asu twauma kwa Boni nĩ kana ũkũno mũnene nĩũendee na kwĩkũmbĩla aĩmi va ĩlembetanĩ ya Ũkamba na aingĩ moo kũkwata ngetha nini kĩla ĩvinda, ũndũ ũla wawetwa ta ũetetwe nĩ ũĩmi kana aĩmi kũema kwĩthĩwa na masomo ma nzĩa nzaũ sya ũĩmi. kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩmwe ya aĩmi ya Kenya National Farmers Federation, KENAF, Sospeter Kanyingi, nĩ kana no nginya yu aĩmi makaatĩĩa nzĩa nzaũ sya ũĩmi ũte wa kũtũmĩa ndawa kana organic farming na kũatĩĩa maũtao kuma kwĩ maovisaa ma ũĩmi. Dan Mwongela na ĩlivoti. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Kenya National Farmers Federation ũvonge wa Masakũ, Sospeter Kanyingi, nĩ kana kumana na ũalyũku wa nzeve, ve na vata wa aĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũtũmĩa nzĩa nzaũ sya ũĩmi, ta ũĩmi ũte wa kũtũmĩa kemiko, o ũndũ ũmwe na kwongelanga maũmanyi me kĩvathũkany'o ma maũtũĩka ma kĩ-ũmũnthĩ. Ũĩmi nĩ mũvĩndũku. Ũĩmi ũla waĩmawa nĩ asũsũ na ũmau maitũ tiw'o yu wĩ ũmũnthĩ. O mwĩsĩ kana mbua nĩyasenzisye, kana pattern ya mbua nĩyaetie thĩna nũndũ wa climate change. Na mĩthanga nĩyavĩndũkie, na twatũmĩa mĩthanga, and asũsũ maitũ nĩmatũmĩaa organic, nĩmaindaa vũũ woo wa indo, na nĩmekĩaa ũvũũ ũsu, nĩmekĩaa na mũu, na maivanda naw'o tondũ kũyaĩ fertilizer ĩvindanĩ yu. Na ũmũnthĩ tondũ nĩtwalikile kĩsũngũnĩ kũtũmĩa fertilizer, mĩthanga yitũ nĩyathũkie. Na yamina ũthũka yu, kĩla kĩtonya kũsũvĩa mĩũnda ĩsu yu, no tũtũmĩe organic fertilizer, foliar fertilizer, anga nĩ ketha yu mũthanga ũsu wambĩe kũsyoka ĩngĩ wĩthĩe nĩwethĩwa wĩ mũseo ũĩminĩ. Nenda ũthuthya aĩmi ũmũnthĩ kana vate ũtũmĩa organic fertilizer, ũĩmi yu tũkakethaa vathei. O ĩngĩ, Sospeter nĩwenda aĩmi maendee na kũatĩana na maovisaa ma ũĩmi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ala ma silikalĩ nene, o ũndũ ũmwe na ala ma ũalyũku wa nzeve, nĩ kenda kũmanya mbeũ ila maĩlĩte ũvanda na ĩvinda yĩla maĩlĩte ũvanda, kũte kũtwaĩĩsya nĩma ya kĩtumbo. Kĩla kĩngĩ nĩngwenda kũthuthya aĩmi onthe ma Machakos County na Kenya kwa jumla. Mbeũ ii syĩkwetewe nĩ kuma Agrovet ila syĩ ũta, nĩsitũmĩte aĩmi aingĩ methĩwa maiketha vathei. Tondũ wathi nthĩnĩ wa Agrovet, waetia mbeũ ĩla ũkũnengwa, we ndekũkwĩa pattern ya mbua ĩilyĩ ata. Ndeũkwĩa mbua ĩno ũtaalamu wĩasya ĩkaua ĩilyĩ ũna. Na yu tondũ twĩtũngĩa kĩlĩko kĩla kya tene, aĩ mbua yaua o mwei mũna. Na mbua tũkwenda nĩsenzisye vyũ, climate change kĩsenzisye kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩkũlya aĩmi maithi matate mũno mose nini ũvoo kuma kwa Meteorological Department, meandĩkĩthye kũu kana mathi kũu kwa Ministry of Agriculture, makanengwa updates sya mbua, tondũ kuma ward level kwĩna maofisa ala mekw'o, makamakũlya mbua ĩthwa yua ata, nĩketha maithi kũvanda, mamanye mevanda kyaũ na mevanda ĩndĩĩ, na nĩkyo metete ũvanda. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla waumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na maovisaa onthe, o ũndũ ũmwe na aĩmi, kũseũvya ikundi ila ikatonyethasya aĩmi kũkwata maũmanyĩsyo ta aya ma nĩma ĩte ya ũtũmĩa kemiko kana organic farming, nĩ kenda kũolanga mũisyo ũla ũkaa kumana na kũtũmĩa malĩu mena sumu, o ũndũ ũmwe na kwongelanga ngetha. Yu kĩla kĩngĩ nĩenda kũelesya aĩmi, already kyama kitũ kya Kenya National Farmers Federation, KENAF, Machakos County, ve NGO ĩnatũsomithisye kũsũvĩa foliar fertilizer na organic fertilizer, tondũ twĩtũmĩa organic ĩno tũsũvĩte nayo nĩ total organic, vai chemical nĩmwe twĩkĩte nthĩnĩ. Kwoou nĩkũlya aĩmi ma Masakũ, nĩ tũkwenda tũlike ikundinĩ, tũma train kũsũvĩa organic, na ikundi noyo suluhisho, tondũ mũndũ ũmwe ũmwe ve vinya kwoneka. Mwolooto wa gavana witũ, mama witũ Wavinya Ndeti, easya, "Chakula mezani, pesa mfukoni." Na vai nzĩa ĩngĩ mũĩmi ũtonya kwia mbesa mũvukonĩ ate na kĩndũ kyumĩte mũũndanĩ, tondũ nzaa no kĩndũ kĩla kĩthĩnasya mũndũ aamũka kwakya ndesĩ eya kyaũ. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla kũendee na kũkũsĩĩwa maũalyũku ma nzeve na mĩuĩle ya mbua ĩkaendeea kũalyũka kĩla ĩvinda. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Maũtao maseo kuma kũla kwĩ Kanyingi, na ĩndĩ oyu nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na ũtũmani ũmwe kana maũtũmani o manini kwĩsĩla ngalĩko ya YouTube. Ve mũndũ ũkwasya, "Kwani syana na maandamano mekũlany'a kyaũ? Syana, somai." Aneenea ngewa ĩsu ya kuma kũya ngalĩko sya Koma Hill Primary School kana Kiamba Primary School, na ĩndĩ andũ angĩ vaa meendee na kũsyaĩĩsya ta Best Picks Services, watching from Kuwait City. Na ĩndĩ nĩ amwe katĩ wa ala maendee na kũatĩĩa vilingi wa maũvoo. na ũketha wĩna woni ĩũlũ wa maũvoo maitũ, no ũkatũma, nĩngwĩtha ndĩsoma. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Kwa oyu, twamba ũthi ũthyũmũonĩ. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda yĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syongua Willy. Nĩtwooka ĩngĩ, kalivũ nĩũmanyĩthye kana tũendee na ũvilingi ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũkya wodinĩ ya Sekuru Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. Ĩkundi yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũtetheesya amwaitũ ala aito na ala mena syana sya ũkũũ wa ĩtheo wa myei 12 kwa kũkwata ũiiti na ũsũvĩo ũla waĩlĩte. Nĩ ĩseso yĩla yĩvanĩĩe kũtetheesya amwaitũ na syana mbingĩ kĩsionĩ kĩĩ, na yĩla yambĩĩsye myaka 3 mĩthelu, vala nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ ya Kitui, ĩkundi yĩĩ yĩna mĩthati 17 ta ĩĩ kĩthitonĩ kya kũsũvĩa amwaitũ ala aito na syana nini. Lina Mũsangi nĩ livota witũ wa Mwingĩ. Kwĩanana na ũkunĩkĩli nĩ kana nthĩnĩ wa syana 1000 ila isyawa, syana 41 nĩsiwasya mathayũ kumana na mowau kana mathĩna ma ũsyai ala matonya kũsiĩwa. Aũngamĩi ma mũradi ũũ wa Survival and Early Childhood Program, ũla wĩ ungu wa ĩkundi ya Compassion, nĩmeũweta ta vena vata wa syana ii na asyai moo kũsũvĩwa na ũkenda kũsũvĩa mathayũ moo. Nĩ kana tũmatethye, tũmonie ũndũ maĩlĩte kũea syana, maĩlĩte kũya nesa, maĩlĩte kwĩsũvĩa me aito, nginya ala makasyaa, na ũndũ maĩlĩte kũsũvĩa kana, nĩ kana wĩthĩe kana nĩ kaana nesa. Ũndũ saa ingĩ wasisya syana, ve syana ila ũkwĩthĩa wasisya nĩ ta kena malnourished, ũkwĩthĩa kana ĩvu nĩimbĩte, kana kangĩ ũkwĩthĩa nzw'ĩĩ nĩ ndunĩ, kana kangĩ ũkwĩthĩa maaũ nĩ ta machamene ũndũ ũngĩ, kana ũkwĩthĩa maybe kana syana nĩ kakuvĩ, kekwana nesa ũndũ kaĩlĩte kwana. Maũndũ asu monthe nĩ maũndũ matonya kũepukĩka. Si tunawasaidia tu waweze kujua kwamba ni muhimu kabisa kutembea ile safari ya ujauzito mpaka ikamilike, kwa sababu inahitaji kwenda hospitali na vitu kama zile. Kwa hivyo Kwĩanana na maovisa ala maũngamĩe mũradi ũũ, nĩ kana vena vata wa kũsũvĩa amwaitũ aito, ũndũ ũmwe na syana syasyawa ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũima wa mwĩĩ na kũtetheesya kũkitana na ũkya. Namba kwa partners atũ maitũ 38 tũthũkũmaa namo program ta ino, twĩ na 17 Kitui kima, kuma kũya ngalĩko sya Mũtomo, kũthi Central, na kũvika kũno ngalĩko ino sya Mwingĩ na Mumonĩ. Na kĩla ndonya kwasya nĩ kana Compassion, ũndũ tũtethasya, ithyĩ twasya twenda kumya syana ũkyanĩ kwa ĩsyĩtwa ya Yesũ. Na syana isu nitethekaa mũno nũndũ wasisya kana nĩko kasome nesa, nĩko kũka kavundĩswe ũndũ kaĩlĩte kũinteract na syana ila ingĩ, koke kavundĩswe ũndũ kaĩlĩte kwĩia nesa nĩ kana wĩthĩe kenakwata mowau. Kile ningeweza kusema ni kwamba kanisa na Compassion wanashirikiana vizuri sana katika malezi ya hawa watoto, na maombi yangu ni kwamba community yetu ya Tseikuru itaweza kuelewa manufaa ya hii program ambayo tuko nayo, such that wakati tunatangaza kwamba tuna nafasi ya kuweka mama mmoja ama mtoto mwingine katika hii program, anaingia aweze kupata manufaa, aweze kusaidika katika huu mradi. Tau syana ila syĩthĩĩtwe siũtetheka na mũradi ũũ sya masukulu nĩsivundĩaswa kwĩka maũndũ matonya kũtetheesya kwaĩla mĩkalĩle yoo na kũtetheesya mĩsyĩ yoo kĩũkwati. Na kevundĩswa skills katonya ũseũvya mbesa. Na yu asisya, ve makanisa ala ve na syana ila ngũangũ vanini, ve na syana syũseũvya ivĩla, state of the art seats, office furniture, syana syũseũvya, syũtuma mĩvĩla, mĩvĩla mĩseo, mĩvĩla ĩtonya ũtũmĩka. Syana na ve na maũndũ maingĩ, na ti syana syĩ syoka, apart kwa skills isu sya syana, asyai asu ma syana nĩtũmosaa namo twĩmonia skills, nũndũ kĩla tĩthĩaa tũkwatĩĩe na tũkwĩkĩa nĩ kana twamba watethya kana kamwe na wĩtia family nza. Nũndũ watia family nza, kana kau kooka kamina kuma ũkyani, koke katethye family ĩsu yake. Nĩ ĩseso ĩla yakwatwa mbau nĩ ene nzĩ ũndũ ũmwe na ndongoi kĩvathũkany'o. Mimi niko na furaha kwa ajili ya hii kikundi, imenisaidia sana familia yangu na community. Naomba kwa wale wamama wajawazito na ambao wanahitaji kuingia kwa hii mradi, wanaweza ingia juu inaweza kutufikisha mbali. Mradi ũsu nĩ kwĩthĩa mamina kwosa mwana ũsu wakwa, nĩnonete me na ũtethyo kwakwa. Know that you have our 100% support to make sure that anybody who plays around with our children faces the full force of the law. Na usimhurumie, usiseme, "Unacheza na mtoto, shika, weka ndani, funga." Hiyo sisi tutakuwa nyuma yako. Ũw'o. Na nĩtũkwenda kwĩsyaa nesa, ti ũw'o? Tũkwate mwana o nesa, ti ũw'o? Kuma vaa wodinĩ ya Tseikuru Mwingi ya ĩũlũ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũyuma Tseikuru kaunti ya Kitui namba 15, tũthi kũya Makueni kaunti namba 17 ta nzĩa ĩmwe ya kũĩmĩa inengo ũtũĩka wa kĩsomo na kũete ũũmwe katĩkatĩ wa mbaĩ kĩvathũkany'o. Amanyĩw'a mbee wa 3,000 ma kĩmanyĩsyo kĩnene kya Lukenya kĩla kĩ Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmokie vamwe kũtanĩa kĩthĩo kyoo vala mawonany'o na mathaũ kĩvathũkany'o matwaĩĩw'e. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya mawonany'o aa ena aeni angĩ, mũnini wa Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Professor Ibrahim Haji, nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũkumbatĩlw'a kwa kĩthĩo katĩkatĩ wa amũika vaa nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na silikalĩ kũendeea kwĩkĩa mawalany'o methĩanu ma kũtwaĩĩsya kĩthĩo na mbee. Ken Mũlinge nĩ livota witũ wa Kibwezi. Professor Ibrahim Haji aineena nĩwaweta nĩ kwĩsĩla amanyĩw'a na imanyĩsyo nene kũkumbatĩlya maũndũ ma kĩthĩo vala kĩthĩo kĩkaendeea kũlilikana na kũendeew'a vaa nthĩ ya Kenya. Na ĩngĩ kũnengelanĩlw'a kwa nzyawa sya vau mbene na kĩla nĩ kĩtina kĩnene kya ũkwati kwĩsĩla maũndũ ma ũtalii. Every year, Lukenya University celebrates cultural festival, and that is the theme. Our theme this time is to diversify our cultural differences, to develop our nation, our university education through education, research and culture. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ aingĩ ma amanyĩw'a ma mbaĩ sya umo kĩvathũkany'o ala mekonetye mũvangonĩ ũũ vala makathĩĩe ĩseso yĩĩ yĩla amanenga ĩvuso ya kũsoma na kũendeea kũtwaĩĩsya mbee kĩthĩo kyoo. As we have, as you see, the normal food for the Maasai are meat, the herbs, milk, that is the staple food for the Maasai. Culture has faded away, and my message to the youth that embrace your culture, love your culture, and just continue being the way you are, the way our grandfathers and our grandparents were. So as Lukenya, tuwajaribu kuonesha kuwa all tribes, tuweza pata siku tuoneshe kila mmoja vile tribe different zaishi, tuweze ku cope up with their tribe. At least hata tukazunguka around the world, we can still Ukasi tujue tribe fulani iko na nini na nini na nini. Hiyo tusaidia hata mentally, twajua place unayoenda iko hivi na hivi na hivi na hivi. Ũthuthyo wa onthe ala mekũny'a ĩsesonĩ yĩĩ imanyĩsyo nene kũendeea kũlũlũmĩlya kĩthĩo ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya nzyawa syũkĩte nĩsyakwata ĩvuso ya kũkĩelewa. Tuna mambo mengi ambayo tunasherekea kwa pamoja. Hasa, cultural diversity ni utofauti wetu. Alafu tunasherekea pia our core values ambazo tunashikilia hapa Lukenya, including kutengeneza environment yetu kuwa green. Tukifanya hayo yote, tunashikanisha ili tuendeleze mambo yetu mbele. I call upon every other leader to ensure that they support this institution to grow, because by supporting this institution to grow, we are also supporting our own area to grow. Mũtongoi TV kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Lukenya University, Mũtũtũ wa Ndei, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũke kaũnti namba 16. Nĩ vakũsĩwa ũneenany'a mũvyũ katĩ wa ene nthĩ me vo aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu na Aklĩsto ũtũinĩ wa Tala Kĩthimanĩ kũya Matũngũlũ, kaũntinĩ ya Masakũ, ala mevikĩte nthĩnĩ wa syĩkalo sya kumya mawoni ĩũlũ wa kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kyaĩ mũsikiti myaka kauta mĩvĩtu ateo wavingwa nĩ silikalĩ kumana na maũndũ makonetye ũseseei na mũuo wa ene nthĩ. Syĩkalo ii syatongoew'a nĩ maovisaa kĩvathũkany'o ma ũseseei ũvonge wa Matũngũlũ, vala MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua Raphael Nzaulaki waweta kana syĩkalo isu iyĩ na mĩsingi mĩlũmu na no ũndũ ũmwe na kũingĩanĩsya ene nthĩ, na no nginya ĩseso yĩĩ ĩsyokewe na umĩlu mwĩanu. Mkutano hujaisha, kama umeisha hivyo hakuna kitu tumefanya. Patiwa uhuru wa kufanya nini? Worship. Tafadhali tuelewe vizuri, kwa sababu hakukuwa na hiyo kitu kama hiyo, lakini tumepata maoni yenu kuhusu kufungua hiyo center ambayo imesemekana. Mujue, whichever decision we are going to make, because you are not supposed to make a decision for us. Ni kweli? Nyinyi ni tumekuja kuonyesha, ngoja, MCA, wewe umepewa nafasi na umemaliza. Sasa, the decision iko back to the office of the DC. Tweeka mũkutano, tũikũlw'a kana nĩtwenda twĩtĩkĩle mũsikiti ũvingũe, kana tũienda tũvingũe. Mũsikiti ũsu wavingũĩtwe tene na wavungwa nĩ serikali. Nyie kĩndũ kya mbee nĩamba ĩkũlya, ũ mũkutano wĩtĩawa ene nthĩ nĩkĩ na serikali yo yavungie? Etha nĩ kũvungwa, serikali yetha ĩtanie ĩkavungwa. Kĩndũ kya kelĩ, na kĩla kĩna woo na kĩũmakya andũ mũno vyũ, nĩtweeka mũkutano na wathela ũte na mũsimamo. Nĩta twĩkĩtwa rubber stamp, kwĩ participation yeekiwe. Nũndũ twakwĩtha meelĩte kwĩtha twa make sure twamanya ithyĩ nĩtweetĩkĩla kana nĩtwalea. Yu kĩla matia ũkimanĩthye kaũ, kaũ wa Akristo na Islamu, o tũtwĩ na mũuo. Nũndũ wa kwĩtha ĩ, maĩlĩtha makũnĩthya kura, tũkamanya kana nĩtwetĩkĩla kana tũkinetĩkĩla. Measya ĩtũmine mũkutano na twĩĩsĩ twasya ata. Maitonya ũtwĩa matwĩthukĩĩsye na maithi makamekĩe decision kũya. Decision yĩkawa ĩ mwene nthĩ, ndĩsawa nĩ ovisi. Na nengĩ kwĩa nũndũ maumaala vava, twĩthwa twĩ na wasiwasi mwingĩ nũndũ wa kwĩtha nĩta mendaa tũkĩtwa ma rubber stamp ya kana kwaĩ o ka meeting kaivo. Ene nthĩ malea meeting ĩsu. Na ene nthĩ measya, etha nĩmeenda maendee, matwĩte mũkutano wĩna mũtalatala, na twĩtha wĩna tũkamina, twĩsĩ twamina ata. Twĩ o Masakũ nĩ kana kumana na syĩko sya ũng'ei ila siendee na kũkũsĩĩwa isionĩ sya Wamũnyũ, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, yu ndongoi ya aka kauntinĩ ĩno, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwakũlya maovisaa ma ũseseei kwĩyova kavyũ ũkũlĩ kũkitana na syĩko sya ũng'ei na mũno wa indo na syĩndũ sya syũma. Ũũ nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ mayũyĩwa ngeiti mĩsyĩnĩ na syĩndũ syonthe iseũvĩtw'e na syũma na ene nthĩ angĩ o na kũtiwa na mawũmĩsye mai ĩtina wa kũvũwa nĩ mĩkola. Aneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ikundi sya amwaitũ kĩsionĩ kya Wamũnyũ, Ũkamba wa Mwala. Kũina ngeiti kũu mĩsyĩ, ve andũ makatie ũka makaing'oa na kĩtau kĩnene nĩ scrap metals ila syĩthĩawa vaa nthĩnĩ ya taoni yitũ ya Wamũnyũ. Na ĩndĩ tũendaa syo kwa andũ maitũ ma security na andũ ma scrap metals. Mwaema style up, nũndũ nĩtwĩsĩ ve mĩao ĩla yũkĩte, na ve mĩao ĩla mweeiwe no mbaka mũũngamye ũndũ ũng'ei waingĩva nthĩnĩ wa area. Ithyĩ twĩona mwaĩle kũũngama, mwambe ũtũnga mũtwe nzama, nũndũ syĩndũ sitũ siũthawa kĩla mũthenya. Ve na ũvungũlũku wa security. Ũng'ei ũla wĩ nthĩnĩ wa isio nĩ mwingĩ vyũ. Nĩneew'a natelelwa ndeewa siũthĩtwe, ng'ombe ikothwa, kwakya ũiamũka ũkethĩa ndwĩ ng'ombe o na ĩmwe. Ndeewa inooyiwe kyumwa kĩthelu, ng'ombe ĩnooyiwe yũkĩte ũsya, na kĩla mũthenya nĩ issue baada ya issue. Twauma vau va ũng'ei wa ng'ombe, o na mang'oi no makatie kũthwa. Ve mama witũ vaa Viet ũnoowaiwe na avĩvw'a nĩ kenda ma conceal information kana andũ wĩthĩe mainamanya kana nĩ kũawa kana ĩwe wĩvĩvĩisye nyũmba. Na nĩkwonekie nesa kana one nyũmba vanaĩ nthakame, nũndũ mama ũsu anaeleelwe wĩoo ũsu, na wĩoo ũsu now'o ũnookie ũawa. Tĩkũlya security yitũ, nĩkĩ ũvungũlũku wa security wingĩvie ũu nthĩnĩ wa ndũa ĩno yitũ na region ĩno yitũ ya Wamũnyũ ya Thuĩ? Nĩtĩenda ũsũngĩwa makũlyo asu, nũndũ kĩndũ kĩu kĩna woo vyũ, kĩna woo vyũ. Na mũno mũno ũũ wa scrap metals nake asyoke. Syana sitũ ila si ũnengete wĩa yu waendaa itwaĩte scrap metals, ikaendaa nĩsiũthasya mawaya, tũtap twa kĩw'ũ. Ndwĩthĩa katap o na kamwe ke nthĩnĩ ya ĩtangi yaku, nũndũ ĩkang'oiwe kathi kakatewe. Ithyĩ tĩasya ĩtĩenda, nĩtĩenda law na ĩtĩenda order na ĩtĩenda tĩsũvĩwe, nũndũ o naitũ tĩ citizens sya Kenya na ĩtaĩle ĩkala tĩasũvĩe. Tũiasya volisi ĩtĩmĩnengie ultimatum, nĩtũenda ũmanya na ĩtĩenda speed inquiry ya ũmanya mwaitũ witũ ooaiwe ĩ kyaũ na ĩ kyaũ kĩnaendeeie.